po karing sabla. Yabe tala po karing panalangin tamo. Ding kapatad tamong magsadyang tanggap king sakramento ng matrimonyo. Christopher Limbitco Halog, Amanuknangan, Bulawon, Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. At Dayan Sarmiento Magtoto, Amanuknangan, Santa Catalina, Minalin, Pampanga. Makatakdang kasal king May 12, 2026, ang maganap king Parish of St. Joseph, Cabalancan, Bacolor, Pampanga. Neil Isidore B. De Jesus, Amanuknangan, Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. At Maria Claire A. Vergara, Amanuknangan, Bulawon, Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king May 3, 2026, ang maganap king Virgen de los Remedios Repository Chapel, San Jose City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman po kaya katamo nga timbalong nanumambagi, ang malyaring maging sumbagal, king kasal daring mesang bitla, sukat ang ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banalamisa yabi tala po karing panalangin tamo. Ding kapasalamatan daring Ministry of Lectors and Commentators, Gloria Matic, Analisa and Edsel Villapando, Mrs. Corazon Nicdao, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dali Kanda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jens Chocolate Store, Sweet Avenue Food Services, Nelson Drug Store, Clarissa Galura, Esther Dionisio, Trinidad Mercado, Regala, Agnes Regala, Devesa Family, Rodel de Leon, Athena Saint David, Mr. and Mrs. Kenneth Selina Pangan, Kambeda Ringkarelang Pamilya. Francesca Duya, king pangapasar ng king licensure examination for civil engineers. Makapasubaling kaya duwana ng Alice and Samya, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Kambeda Ringkarelang Pamilya. King Aldo ng Kebaytan, Dolores Feliciano Cortez, 80th birthday. Ludivina de Sales, 78th birthday. Third Duya, King Kayang 13th birthday. King Malagwang Kapaldanan di Susan Gonzales, Rosie Gopez, Ruben Arthur, Relly Carewon. At ding kaladwadari among Bong Gopez, among Mar Miranda, King 40 days ng Hener Mercado, King death anniversary ng Maria B. Canlas, Sancho Romero, Dorotea Romero, Alfredo Vizcano, Ernest Reyes, Alan Jesus Gregorio Jr., Fernando Loreta, Francisco, Alvin Melquiades, Jose Jaime Gregorio, Delfina, Hilarion, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Tatang Mau, Luz, Jesus, Herminia, Leonor, Alberto, Mirna, Roland, Amada, Dalisay, Danilo, Justino, Maria, Marciano,
Gregorio, Melvin Leopoldo, Rosalina, Maximiano Eduardo, Chito Segundo, Manuel Sr., Isabel Milagros, Asuncion Junicia, Gloria Jesus Kimfer, Maria Consolacion, Edita Alona Albert Roldan, Crispin Luminosa, Veronica Reggie Reynaldo Sr., Lolita Maniago, Jewel May Gonzales, at ding sa Blanca Ladua King Purgatorio. Kaniting bulaning Abril, ing kapag nasaning kay katamong Santo Papa, ilewo 14, paraya ka ring paring daralan krisis. Agkatanda kayo pong abayan tayo, ing kay katang Santo Papa, king kayang panalangin para ka ring pari at daralan krisis, king karelang ministeryo. Siklawud tamo po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, Good Shepherd, companion on the journey, today we place in your hands all priests, especially those going through moments of crisis, when loneliness weighs heavily, when doubt clouds their hearts, and when exhaustion seems stronger than hope. You who know their struggles and wounds, renew in them the certainty of your unconditional love. Let them feel that they are not mere functionaries or lonely heroes, but beloved sons, humble and cherished disciples, and pastors sustained by the prayer of their people. Good Father, teach us as a community to care for our priests, to listen without judging, to give thanks without demanding perfection, to share with them the baptismal mission of proclaiming the kingdom in word and deed, and to accompany them with closeness and sincere prayer. May we support those who so often support us. Holy Spirit, rekindle in our priests the joy of the gospel. Grant them healthy friendships, networks of fraternal support, a sense of humor,
when things don't go as expected, and the grace to always rediscover the beauty of their vocation. May they never lose trust in you, nor the joy of serving your church with a humble and generous heart. Amen. At syuta na po king kadwa ng Domingo ning pamanyubuli ng mebye ning Ginu. Wayaw tayar murim pong Divine Mercy Sunday. Anting metong a pamilya, talakatapo at makyabe king dalit apamuklat. Christus,
Ating meto nga pamilya, makatipon tamo, king lagyuning igpa, amponing anak, amponing banala Espiritu. Ing Diyos ning kapanayan, amang apno kaya katamo, king sablang tula, ampon kapayapan. King kasalpantayanan, kapamilatan ning upayan ning banala Espiritu. Mantabe ya, kaya kayungan. At keko antimurin. Domingo ning pakalulo, kadwang Domingo ning pamanyubling nye. Ing migdalang kapayapan, ing sinubling mebye Gino asugatan. Pepakit no ring sugat king kayang gamat at katalandikingan. Karing kayang alagad. At nanoing darala na karela, ing kayang kapayapan. Nanoing tuturunan niti kaya katamo, kaniting panahon, king kaya katang pangatao, king kaya katang kasalpantayanan. Batang maging karapat dapat makisulo kindulang ning Ginoo, sadya tala rin kaya katang sarili at sisyanta mo'y nga gawatang kasalanan. Mitmong kapakumbaban nga tamong sumisi, aminan ko, King Diyos sa mapamakalulu, at kekayo kapatad, ing mi kasala kong bina, king pamisip pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinita ipanigapu ko, kang nuwa na Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angelampon banal, at kekayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. ing Diyos sa mayupayan tutu pakaluluwa na katamo, king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbye alanangga. Amen.
Manalangin tam. O mapamakalulong igpami, king kekaban ning kapag masusyan mi king Paskwa, pe palablaban mo ing kasalpantayanan ning balen apakamalan mo. Pasulungan mo ing grasyang pigkalob mo, barang matampang atalastas ring sabla, ing binyag akelinisda, ing banal a espiritong kebaitdang miyuman, ating dayang mekayat bos karela. Itiadwan mi kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambemo king kametongan ng banala Espiritu, Dios manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Ding kapatad, ginamit din karelang oras king pamagaral, king turo darin apostol. Mi abe-abela anting metong nga pamilya, mi sasan metong la king panalangin at mi sulusulula king pamamirasong tinapi. Pauli rin dakal ang makapagmulalang bagi at daraptan daring apostol. Mikat man la rin sabla king takot king Ginoo. May natili lang misasan metong ding sablang talasal pantaya at ing sablarang pibandyan para karelangan. Pemisalira ing karelang kayatinan at pibandyan at ing ayablira pira kerake da karing sabla agpangking pamangailangan ning balang metong. Balang aldo, miyabe-abe lang mititipong kin templo at misulusulula kin pamamirasong tinape karing karelang pibale-bale. Misulusulang mitmong saya at katapatan. Pupuri laking Diyos at ikwara ing mayapdang pilubluban ding sablang tao. At aldoldo, daragdag na lakarela ning Ginoo ding mga ligtas. Ing amano ning Ginoo, Salamat kin Diyos. dalit apakibat, idalit taya po. Kapasalamatan king Ginoo, muling mayang ilubod na alangga. Ngunit kayo, kapasalamatan king Ginoo, muling mayang ilubod na alangga. Ngunit kayo, kapasalamatan king Ginoo, muling mayang ilubod na alangga. Ngunit kayo, kapasalamatan king Ginoo, muling mayang ilubod na alangga. Munye kayong kapasalamatan king Ginoo uling mayapya, ing lugod na alanganga. Busta ni Agda, wagas ing lugod na at alanganga. Ding pari ning Diyos, busta niyong sabyanda, wagas ing lugod na at alanganga. Ding sablang sasambakeya, busta niyong sabyanda, wagas ing lugod na at alanganga. Kapasalamatan king Ginoo, muling mayang ilubod na alangga. Ngunit kayo, kapasalamatan king Ginoo, muling mayang ilubod na alangga. May buko meragsa, inyang gipitan dako. Ing Ginoo, pigkaluba na akong kasopan. Ing Ginoo, gagawa na akong mayupaya at masikan. Ya, ing kako babi kaligtasan. Kaya kayong pakiramdaman ing masayang dalit ning tagumpe. Karing toldara,
ding memalen ning Diyos. Kayong kapasalamatan king Ginoo, muling mayapyaing lubot na alanggam. Kayong kapasalamatan king Ginoo, muling mayapyaing lubot na alanggam. Ing sikwil dang baturing manalakad bali, ya naman ing linto peka maulaga. Kanita yung ginuyang makikiraptanan, at tunay makapagmulalang lawan. Iti ay ngaldo tinatag ning ginu, sukat tan tumula ampong magsaya. Kayong kapasalamatan king Ginoo, muling mayapyaing lubot na alanggam. Kayong kapasalamatan king Ginoo, muling mayapyaing lubot na alanggam. Kayong kapasalamatan king Ginoo, muling mayapyaing lubot na alanggam. Kayong kapasalamatan king Ginoo, muling mayapyaing lubot na alanggam. Mamasang iba't king mumuna ng sulat San Pedro. Puryan taya ing Diyos at igpaning ginuta mong Eso Kristo. Uli na ning maragul ng lunos, pikaluban na nakatamong bayong biye, king kapamilatan na ning pamanyubli ng mebye Eso Kristo. Iti yaing mangat mong mabye kapanayan kay katamu. Inya manayata mong tanggap king emunanong kanwanan asin sa sadya na ning Diyos para karingkeyang pinili. Sa sadya na iti para kay kayo karinbanwa. Anong nune malyaring marunot o masira o kumupas. Makapanaya iti para kay kayo. Ikayong liligtas na ning upaya ning Diyos, king kapamilatan na ning kasalpantayanan kabang panayan nyo, itang kaligtasan ang makasadyang mipakilala king kawakasan ning panahon. Sukat kayong tumula tungkol kaniti, bistaman king kasalukuyan, eyu alis yan, ing miyatdanan ta lungkot. King dita kapanahon, uli na ning miyayaliwang kapag subukan, akeyang daralanan. Mirarasla reti, ke kayo, ban masubok ing kadalisayan na ningkeyang kasalpantayanan. Agyang ingginto, malyaring malaso, masusubok pa naman king api. Makanyan mo naman ingkeyang kasalpantayanan, amaygit mal kesa king ginto. Kailangan sumubok ing katapatan na. Kaibat nang may subok at saka manatili ing kasalpantayanan nyo, kanitayo pa mo ayasaan, ing magkamit kapuryan. Ligaya at dangalan, King Aldo, mi pakilalaya, Yeso Kristo. Kaluguran niya, bistaman pa ikit. Paniwalan niya, bistaman, king kasalukuyan, akakit. Inya, mi pamatulan kayo,
king maragul at maligayang tula, larawan ning amano ning tao. Kakamtan nyo na ing bunga na ning keka yung kasalpantayanan. Iti at alang aliwa nune ing pangayak kabos yu. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Parangalan tayo po ing mayo pabalita. Maniwala ka kanako, Tomas. Uling ikit mo ko. Nuan laretang maniwala kanako. Bistaman erako ikit. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang bengi ning aldo muring ita, king mumuna ng aldo ning parumingo, mitipon la ring alagad. Pakasabat la ring pasbol, king lugal anong nula makatipon. Uli na ning takot da karing Hudyo. Di natangya i Jesus at tinalakadya busal da, nga nakarela, ing kapayapan manatili kaya kayo. Pangasabi na ni Tipe, pakit no karela ring gamat na at ing katalandikinga na. Mesayala ring alagad panakit da king Ginoo. Pasibayo ng sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili kaya kayo. Nung makanano na akong tinubod ding igpa, makanyan da kayo namang tutubod. Pangasabi na ni Tipe, isnawana nala at sinabi na, tanggapan niya ing banal na espiritu. Nung patawaran nyo la ring kasalanan ning ninuman, mi patawaran la. At ingeyo patawaran, eya mi patawaran. Dapot ti Tomas, ing mayayaos kambal, metong karing labing adwa, alayo inyang dinatangya i Jesus. Inya sinabi ra ding aliw ang alagad kaya, ikit miya ing Ginoo. May kibat kay Tomas, hanggang eko akit ding bakas ding pako karing gamat na, at itagkil ing taliriko king bakas ding pako, at ing gamat ko king katalandikinga na, eko maniwala. Pangalabas ning walong aldo, makatipon lang pasibayo ring alagad king bale, at kayabe rane itomas. Pakasabat na ring pasbol, dapot linobya i Jesus at tinalakadya busalda. Ing kapayapan manatili kaya kayo, nga nang Jesus karela. At saka na sinabi kan Tomas, lawan mo la ring gamat ko, at itagkil me keni in taliri mo. Dala me keni ing gamat mo,
at itagkilme king katalandikingan ko. E nakamagalinlangan, maniwala na ka. May kibat yay Tomas, Ginuko at Diyos ko. Nga nang Jesus kaya, maniwala na ka, uling ikit mo ko. Nuan la, retang maniwala ka na ako, bistaman era ko ikit. Ginawayang dakalamiyayaliwa pang mala, Jesus, kingakakit din kayang alagad. Dapot ela makasulat kaniting libro. Deting atyu kaniting libro, misulat la, ban maniwala kayo. King Jesus, yeng Kristo, ing anak ning Diyos, at king pamaniwalayo, mikabye kayo, kapamilatana. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap abak po, kaya kayongan. And happy Easter po, kaya katamongan. Palakpakan tayong kaya katang sinubling mebya Ginoo. Kadwang Domingo ning pamanyubling mebye, ing ausan tamong Divine Mercy Sunday, ing Domingo ning Banal a Pakalulo. Antimurin, impong bulaning Abril, didedicate na ning Santo Papa, kareng pari tamong daralan krisis. E po uling pari kami, nagkepo mi kakakrisis kembye, ne po. Nya pangadiyo kami po, keng bulan na iti. Ako palagi ako, pag ako apayari din yung pagawa tam, makrisis na ako naman, ne. Nya pisopan-sopan tala po nga apayari din, Kapayapan kaya kayo, nga naning Ginoo, at pepakit no kang Tomas, den kayang sugat. Ating meto nga pari, meteya, minukyat ya king banwa, kabangat siya king pasbul, segananeng San Pedro, nga ng San Pedro, among welcome. Nga naning pari, dakal pon salamat San Pedro, malyari na ako pon lungob, pari ko po, nga na. Wa among, balo ko pari ka nga na. Maya pa oras keng biemo, yang atyo kayato. Pero bayo da kapaluban kay tibanwa, nga na, kailangan mo pang pakit kako rin kaya kang sugat. Nga na ning pari, sugat. San Pedro, nano lang sugat amanwan mo. Teng sugat mo, nga na, no ka rin la rin sugat mo. Nga na ning pari, ay, San Pedro, inya pong mabye ko king yato, maingat ko po, ko po may nga sugat, ko po may nga peklatan. Nga ng San Pedro, o makanano kanyan. Kami lubketi banwa nung alakang sugat ang pompeklat. O bakit naman po? O kasi nga ng San Pedro, nung kami sugat, ang pong kami nga peklat, ka migmasabal, kalinugod. Nya imagine ang kaya po yung banwa, wari po tangal bentayang banwa keng pelikula, mga lagula rin tao, ne po. Pong mga flawless la, ali siguro. Palagi ako kimbanwa, aki mo lang dakalasuga rin kaladwa, bala mo, tilang tabak keni, ne po, alalang buntok, dakalasugat. O bakit mo, ninong modelo? O tayong ginutang Jesucristo, minukyat ya banwa, dekalano pa rin sugat king gamat ang pombitis, ang pong katalandikingan na. Nga na ng Ebanghelyo, pepakit no rin kayang gamat, at katalandikingan, deng sugat ikwana king krus. Ing maragul ako tang, o ba't sino blineng may biyeng Ginoo? Ing katawan na, it's a glorified body. Hanggang makasabat na rin pasbol, milubya. Uma na mo, ing katawan na, katawan na yung pamanyubling mebye, pero atsula pa rin sugat, bakas ng kayang krus. O bate na nalamule koreta. Baka nita flawless siya nga pong Ginoo. Pope Francis atin niya pong masanting pakibat kanyan. Nga na pong Pope Francis, on the body of the risen Christ, the wounds never pass away. They remain. For those wounds are the enduring sign of God's love for us. They are essential for believing God is love, mercy,
and faithfulness. King malagwan salita nga ng Santo Papa, elame wala reg sugat king kayang katawan, uling reni ring pe kamatibeng tanda ning kayang lugod para kaya katamo. Deti reng tanda ning ing lugod, ing Diyos, malugod ya, mapamakalulo, at tapat. Wapi naman, keng normal na kaisipan, keng kaisipan na papalad na ning yato, potang may nga peklatan ka, dapat sa likod mula. Ewari po. Tabalo nung kanita nga na ako, uso la rin yung sebo di macho. Tabalo nga ti pa sebo di macho ngayon eh. Potang may sugat ka, mga bit ka ba kanita, magpeklat. Niya po. Potang dakal ka peklat king bitis, red chama mesos, 10, limang pesos, 10 cha 20. Panaya ka makapantalon. Kaya ka makapag-short kasi sa likod mula, dahil kaya kang peklat. Mo pagmaragol. Pero minsan, ating babay king social media, hanggang pangas nung kapeklat, tametong atin yung stretch marks king atyan. Tametong naman atin yung cesarean, may atin yung tayi, migbiki nila. Dopi sa likod, deng karelang peklat, ampong sugat, pibakasan sugat. Dakal migbash karela kasi kano nung mapeklat ka katawan, dapat nakamagbikini. Pero ati naman pong megpuri karela, ngara, dem peklat rin, may ngari lang trophy. Makanano ka may kakatrophy? Potang sinambut ka, potang ating ka nga pagtagumpen. They are trophies. They are proof na meging dala na kaning biye, na migsakripisyo ka. Nyapin, wounds and scars are inevitable in life. O yung sasabihan ng ning kakatangkadwang pamamasa. Dumalan kong kasakitan nga na, moya pangilagan yan. At potan dinalan kang kasakitan, miyayaliwang pagsubok, masugat ka. At potang may sugat ka, may kad, mga peklatan ka. Pero yung sugat, ang pompeklat, bunga ning kekang pamagmasabal at pamagsakripisyo, ila ring kekang pagmaragol. Deng dapat, the wounds and the scars that you flaunt, pagmaragol. Nyapin po, potanging meto ngay atin yung pita yan cesarean section, atin yung trophy. Potang atin yung stretch marks, atin yan trophy. Potangin tatang king kayang sipag may puto tiyagamat, atin yan trophy. Katawan pa yung pisasabyan kanyan. Katawan pa. Opo tapangin kekang pangatao. May nga sugatan ka pangatao. Uling kalupan ng Ginoo, mekad, may pagtaksilan ka naman, may subok ka naman, ginawa ka namang mayap para karengaliwa. Yan pong lawentala ring balang metong, lupa tamang flawless. Mapilan kaya katamo, lupang flawless. Pero no one is flawless. We are all flawed. Atintangan sugat, atintangang peklat. Ating sinubling mebye Ginoo, kaniting Dominguning, dibinong pakalulo, tuturo na katamo how to deal with them. How to deal with these wounds, with these scars. What is the Easter way of dealing with our wounds and our scars? Abunga da rin kaya katamong sakripisyo ang ponlugod. Nga naning metong at talasulat, Rolheiser, by showing the scarred and guilt-ridden disciples his wounds, he showed them mercy and made peace with them. Inyang pakit no karela, rin kayang gamat, dem busbus da rin pako, king gamat ng pombitis, sampong katalentikingan, pe pakit na karela, ing kayang pakalulo, ampong kapayapan. Nga naning talasulat, the resurrection assures us that God never gives up on us. Even if we give up on ourselves,
nakatamo itabili ning Dios. Anti man kalalaming sugat mo, anti man kabayat ing kasalanan mo, uling, o yan, oreta rin patune. Eda kay bili, eda kalakwan, o yan, may nga busbus ko gamat, uli mo. May nga busbus ko bitis, uli mo. May tandus ko katalandikingan, uli mo. Uli ning lugod ko keka. Nya kini ke paniwalan tang kasebyan, scarred people are beautiful, ngara. Den kanon taong mapeklat, muking katawan patiking pangatao, they are beautiful. Bakit? Because they know what it means to share your life. They know what it means to sacrifice yourself for others. Ating meto nga singer, balo dereng kaya na kanini, i Maximilian, ating yang kanta entitled na Beautiful Scars. Nga na ning lyrics ning kayang kanta, I'm not gonna fight back what I've become. I've got bruises where I came from, but I wouldn't change even if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. Keng pedibatan ko, keng milabas ko, may nga bugbog ko, may nga sugatan ko, may nga peklatan ko. Pero ako lay sa likot nga na, dating malagong peklat. Makanano na nga kumbinsi ning sinubling mebye Ginoy Tomas, pakibat, pe pakit no kaya ring makamal ng sugat, at pe patalano pa. Bahagi ng selebrasyon ng muling pagkabuhay ang pagmamalaki sa ating mga sugat at peklat na bunga ng ating mga sakripisyo at pagmamahal. Deting sugat, ilang patuto, amig masabal ka, linugod ka, midake kang biye. Nung ating kang makanyang klaseng sugat, kambening sinubling mebye Gino, pagmaragul mula. Aleluya, aleluya. Talakad tamo pasyag tayong kaya katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipanglubos mayupaya, linalang King Banwa ampon yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliking upaya ning banal ay Espiritu, mi bayit kang nuwa na Mariang Virhen, linas sa lalab ng upayang Poncio Pilato, pipa ko King Cruz mete at mikutkut, tinipayo karing mete, King Katlungaldos sinubliang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk wananin Diyos, ipanglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko King Banala Espiritu, King Banala Kapulungan Katolika, King Pamis sa Makding Banal, King Pangapatawad da rin kasalanan, King Pangasublirang Mering Mete, at King Bie Alananga. Amen. siklod tamo pong ini para king pamagtagulaling ning bansa, king dibinong pakalulo. Lubos mapamakalulong Jesus, ika ing lupa ning pakalulo ning igpa. Ibat king pakalulo, inaos mo kami. Ing maging mapamakalulu kami kalupa ning igpa. Yan ing misyon, apigkatiwala na kaya kami. Amen. Amen. Kambering ganap kapanaligan at tiwala kingalang kayanggana na dagat ning lugod, tatagulaling milang kabilugan ding sarili mi keka, at panibala mila ring sarili mi lalam ning kayampunan ning mapamakalulo mong kalingapan. Pakisan metong mila ring sarili mi king ganap mong pamagdaon, kambening banal ay Espiritu, king igpa, baka ming lubusan mi bayo king pakalulo mo. Amen. Pakaluluan mo kami pauli ring gyera, pilatan ding bansa, at pamamatakot, pamanligalig mi, king metong at metong. Pakaluluan mo kami pauli ring malepara na kasalanan laban king katutuan, at makapangilabot a kasalanan laban king hustisya at pamikakapatad ding tao. Pakaluluan mo kami pauli ning kalapastanganan, nung nuka rin ning banal mong pakalulo, mi pailalam ya,
at ing makasumaming pamaglibak karing may na at pakakalulo. Amen. Pakaluluan mo kami, pauli ring pamanabuso laban king dignidad ning tao, ring kasalanan laban king biye, pamikalugod at pamilya. Amen. Sopan mo kami o Ginoo akablas miyo ing pakalulo mo karing makapadurot kaya kami, banten mo kami anting bandi mo ban karing mga sakit a pinandit, kami masiralob, nune kambening maulang kapanaligan isuko milaring sarili mi, king banal mong kaburyan. Amen. Amen. Gawan mo kaming kasangkapan ning kasnawan karing aliwa, ame wala na kapanayan, atena manalig king pakalulo mo. Mananasanang ding sablang tao, abalure, ing atarok mong pakalulo, manaligla king pakalulo mo, at ligaya king pakalulo mo, ngeni at kapilanman. Amen. Jesus, ari ning pakalulo, manalig kami keka kamingan. Amen. Amen. Tuklok tamo po para king pamidaw nain. Diyos ning Pedro sikluban,
Manalangin kayo kapatad, maningke katang daon, matanggap ya arap aning Diyos, sigpang mayupayan totoo. Sana ning ginuiting daon karinggamat mo, kingi kapuri ang ikaligaya ning lagyo na, kingi ka sa plalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. O malugod ay pami, tanggapan mo sana yung yayampang dakeka ring bayong mga binyag at ning balayan mo. Ngening tinggap dakeka yung bayong bie, king kapamilatan ning binyag at ning pamangilalara king banalalagyo mo. Apa ngayon tuliran da naman sanang misadsad king alanganggang kanwanan. Tiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginomi. Amen. Ing ginoman tabi ake kayungan, At keko antimurin, itasyoren pusuyo. makatas na laking ginu. Pasalamatan tayo ing Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabos ing puryan at pasalamatan da kapilan man at nukarin man o Ginoo. Lalong-lalo na kaniting panahon na miyain yay Kristo ing Paskwami. King kapamilatan na ring anak ning sala, mga baitla king bialananga, at mga buklat la ring pasbol ning banwa, karingkeka sasalpantaya. Ampat king kamatayana, mga yatbus kami, king sariling kamatayan mi, at king pangasubli ng mebye, mi pasublyan kami ngan mebye. Inyasat maglapo, king tulang daralanan niting Paskwa, ring sablang tao king mabilog ayato magsayala, antimurin ding sablang upaya ampong anghel ning banwa, daralitla king ligaya mo, alangtok ng ngaming ang pupuri. Diyos sa mayo para, ituloy banwa, ituloy yabo, nuan yaing daratang, ing lagyuning Ginoo. Nuan yaing daratang, ing lagyuning Ginoo. O sana, asan, o sana, Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo, antimoing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanala nala at parake kami, gawa na lang katawan at daya ning ginoming Jesucristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya at bayo na kusang lobdinao ning Biena, himpamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape, pasalamat ya keka, piraso ne, at binyene karingke ang disipulo, nga na, kananye iti, ikongan at kananye, itiya ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, ginawa na yung kalis, pasibayang pe, pasalamat keka, binyan na yung kalis, karing kayang disipulo, nga na, kunan niya iti, ikongan at minom ko kaniti, iti yung kalis, ng kanakundaya, indaya ning bayo talang hanggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban keta may patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, anting kapigaganakan kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin ni gaganakan mi o mapamakalulong igpa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Taraon mi kay ting tinapen ning biye at ting kalis ning kaligtasan. Layan mi pong pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming ipagamuha mo, kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banala Espiritu. Ganakan me o igpa, in banala kapulungan mo makalaganap king meto yato ban mi ganap ya king lugod, kamberang Leo ing kaya kaming Papa, Florentino ing kaya kaming Obispo, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at ding sablang susuyo king banal mong balayan. Ganakan mula naman po, ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiyalananga, ban kayabe ng Maria, imbirhen induning Diyos, San Jose, imbanal ng esposo, ring sablang apostol at santo, at inupad king malmong kaburyan, kay kabaning panahon, pupuryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya igpang mayupayan tuto kagum ning banala Espiritu pupuryan dakat parangalan manggaman king alanangga. Anyawaran tamo'y sikanan, pibatan, tanggapan, ing sugat at peklat kimbye, para king ikanono, ikanawa, at kapayapan, king yato at king kiyakatamong pangatao. Kim panalangin tiro ning ginutang Jesucristo, kiyakatamo. Sambang yaing lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, ni pamintayo mo, keti sulit antibanwa.
Ikabos mo kami king sablang marok o igpa. Malugod mo ipagkalubing kapayapan kin panahon mi. Ban king kaso paning kaya kang pakalulo. Parati kami kabos king kasalanan. At miligtas kin sablang kaligaligan kabang manenaya kami. King panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ang puning ligayo, manggaman, kingalanangga. O Diyos, sa igpaming ginoming Yesu-Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ni kaya kang iglesia at pamayapan may ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalanangga. Amen. Kapayapaning Ginoo mantabe parati kaya kayongan, At kaya ka ang timurin. kamalyaring maging dalaning kapayapan, nung mas makasadyang misugatan. Nyaking masayang paralan, idake tayo kimbala meto yung kapayapan ng Kristo. Kapayapan kaya ko nga po. May this body and blood of Christ bring salvation to those who are saved. Nyoing kaya katang sinubling mebya Ginoo, ing lupa ning pakalulo ning igpa, ing menagumpe king kamatayan at kasalanan. Kapalad tamo'y tamong ausanan tanggap king kayang katawan. Ginuyak matampang tanggap keko. Dapat iagkas miya yung amano mo, kumayap na ako. Tawan at dayang Kristo, dala na katangan sana kimbiye alanangga. Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsu ko king kabanal-banalan at sakramento, kalguranda ka, may git king sablang bagi. At pag nasan ko ing tanggapanda ka, dapat paulinan ning ening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo wari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen.
Manalangin tam. O maganakang igpami, iti sanang pamananggap mi king sakramento ning kaligtasan, manatiling alang patad king pamibiyebiyemi. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Lukluk tapa po. Kadwa na pong Domingo, ning Abril, pasibayo panyawad ko pong saop, din kaya katamong magpari, at din kaya katamong scholars king parokya. Midagdag la po kanyan, din kaya katamong lulob king seminaryo, at antimurin din kaya katamong scholars king parokya. On their behalf, dakal pun dakala salamat king kaya kayong saop. Kapabaluan po. Kumpilan 2026. Anting kapagsadyan para king sakramento ning kumpil ngening banwa, agkatan laring pengari o guardian ay palista ding anak da, ding makatuki ilaring detalye. Ding malyaring palista, ilapin ding anak ama grade 4, king darata nga pasukan, at deta nga chuking matas grade A level ayepa may kumpil. Nanoing kailangan, baptismal certificate, registration fee 150, lagyo daring tegawan, kapilan ing pamaglista, April 18, 25 at May 2, 2026. Alas 8 hanggang alas 11 ning Abak King Paris Hall. Dingana King Barrio Bulawon at San Rafael, maganaping pamaglista king karelang bisitas. Fiesta 2026. King daratang ay April 26, 2026. Pagmasusyan tayo, ing kapiesta ning kekatamong aligan, Ginong Jesus, ing mayap apastol. Anting kapagsadyan ding makatuki, hilaring tuntunan king misa novenario. 5 p.m. Rosario at Novena, 6 p.m. Banala Misa. Ding makatuki, hilaring makatutok midawon king Banala Misa. April 17, Biyernes, San Antonio. April 18, Sabado, Potrero. April 19, Domingo, Santa Ines. Ingaldo king Domingo, ing misa king Aldo Domingo, maganap yo itang 5:30 p.m. Oran po rin misa, king Aldoning Kapiestan, alas 7, alas 9, alas 4, pong 5:30. Na po. Pong kakatamong financial report, king kakatamong construction, at suya po yung detalye kitang bulletin board, pero yung total income tamo po, donation, 1,952,132. Tempong gastos tamo is 2,707,205. So deficit tamo po as of April 11, 755,073. So malapit na pong mayari din kaya katamong proyekto, piso-pansopan tala pong apayari deti. Dakal pong dakala salamat king kaya kayon sao. Ne po. Talakad na po. Ing bukod mong makaibye kapayapan, yaing taong sugatan. Ing ginuman tabi kaya kayongan. At keka antemorin. Iduko yung buntok yo para king bendisyon. Ing ginong Diyos, amig kalob kaligtasan kaya kayo at minampun kaya kayo ang timong anak ng tune, kapamilatan ning pamanyubli ng mebya ning anak ng bugtong, pagkaluba na kayo sanang tulang bunga ning bendisyon na.
Amen. Amen. Tanggapan niyo yung bendisyon ng mayupaya at malugod na Diyos. Ingig pa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapag masusyan mi daon umena kayo, king tulang ing kekatang Ginoo sinobliyang mebye. Aleluya, aleluya. Salamat, King Diyos. Hallelujah, hallelujah.